Salom, siz Londondan BBC O'zbek ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. BBC yangiliklari bilan men Feruz Rahimiy. Tolibon Afg'oniston jamhur raislik muovinlarining so'zlariga munosabat ko'rsatib, ularning islomdan ogohliklari yo'q deb aytgan. Kelishmovchiliklar sulh muzokaralariga qanday ta'sir qoldirishi mumkin? Lo'ya jirga doir bo'lsa, bu yerga ulamoi jadid Afg'oniston, chi shia, chi sunni, hamma bo ham o'ltirsa, tasmim olsa. Mozambiqda jinoyatlar. Tinch ayolning qotilligini ko'rsatadigan dahshatli video bo'yicha maxsus guzorish. Afg'oniston jamhur raisining birinchi va ikkinchi muovini so'zlariga munosabat bildirib, toliblar davlat rahbarlarini islomiy ma'lumotga ega emas deb iddao qilganlar. Bir kun avval Amrulloh Soleh Tolibon o'z hokimiyatlari davrida minglab ayollarni nikoh qilishga majburlaganini aytib, ularni ayollarga haqorat qilganlikda ayblagandi. Ayni damda Sarvar Donish esa Tolibon bilan tinchlik muzokaralari mushkulga duch kelsa, muammolar Hanafiy mazhabi asosida hal qilinishi va osichliklar bilan shariatga mos yondashish kerak degan tarzil amalning peshnihod qilinishini aytgandi. U buni tanqid qilib chiqqan. So'nggi tanqidlar tinchlik jarayoniga qanday ta'sir qo'yadi? Tahlilchi Mavlono Abdulmo'min Makrit. Bir ruz mavzui muzokara o'rtaga kelgan, agar bu yerga ixtilof agar o'rtaga kelmoqchi bo'lsa bu mavzuot uchun, bo'la oladiki, dubora lo'ya jirga doir bo'lsa, bu yerga ulamoi jadid Afg'oniston, chi shia, chi sunni, hamma bo ham o'ltirsa, tasmim olsa, har faysalagaki yetishadilar, u mardum Afg'onistonga qobili qabul. Chun bizlar mu'taqidmiz, musulmonmiz, ba'd az 4 daha mavzui sulh uchun, chi muxolifin bo'lsin va chi davlat bo'lsin, bular mardum Afg'oniston uchun va muzokara qiladilar va muzokarani pesh olib ketadilar. Bu hamma xostai millati mazlum Afg'oniston. Chi betardiki, harchi tezroq, mardum shu tomonga hozirdiki, ko'p narsalardan o'tsin, tahammul qilsin, ammo sulh o'rtaga kelsin. Tahlilchi Mavlono Abdulmo'min Makrit edi. Siz BBC O'zbek televizion barnomalarini 7-mizondan boshlab har kuni soat 6da radio orqali ham tinglashingiz mumkin. Radiongizda 89.0 mavjiga borib, BBC O'zbek barnomalarini tinglang. Mozambiq shimolidagi tobora kuchayib borayotgan isyon vaziyatni izdan chiqargan. Ham islomiy qo'zg'olonchilar va ham Mozambiq ordusi jinoyatlarga ayblanmoqda. Mantiqadan olingan videolardan birida bir guruh qurollangan erkaklar yalang'och ayolni o'ldirayotgani aks etdi. BBC va boshqa tadqiqotchilar buni aniqlashga harakat qilmoqdalar. Andrew Harding guzorishida ko'ngilni xira qiluvchi tasvirlar bor. Ijtimoiy tarmoqlarda video tarqaldi. Unda to'rt erkak yalang'och, qo'rquv ichidagi ayolni quvib borayotgani aks etadi. Uni kaltaklashadi. Keyin esa kamida 38 ta o'q bilan o'ldirishadi. Hodisa qayerda bo'lgan? Biz va boshqa tadqiqotchilar onlayn texnologiyani ishga solib, joyni aniqlashga muvaffaq bo'ldik. Bu shimoliy Mozambik, janglarga sahna bo'lgan mintaqa. ORC shaharchasi chetidagi yo'l. Mana bu e'lonlar taxtasiga qarang. Uchta daraxt, yashil va oq tom usti. Joy aniq, ammo vaqti-chi? Videodagi erkaklarning soyasidan bu aprel yoki septembrda bo'lgan. Video joriy oy boshlarida tarqaldi. O'shanda Mozambik qo'shinlari mintaqada bo'lgani, isyonkorlarga qarshi yirik amaliyotlar boshlashgani ma'lum. Eng muhimi, bu odamlar kim edi? Ayolning shaxsi hali aniqlanmadi. Ammo bo'm-bo'sh ko'chalarni qarang. Boshqalar qochar ekan, u ortda qolgan ko'rinadi. Qotillar ham shunday. We have been able to identify Biz egnilaridagi kiyimlarni aniqlashga muvaffaq bo'ldik. Bu Mozambik qurolli kuchlariniki bilan bir xil. Urdu kiyimboshi va talaffuz taxminlarni dastaklayotgandek. In the video, the soldiers are speaking in Portuguese. Videoda askarlar portugalcha, janub talaffuzida gapirishmoqda. Bu ularning katta ehtimol bilan urdu askarlari bo'lganini bildiradi. Chunki isyonkorlar svaxili tilida va ba'zi holatlarda arabcha gapirishadi. O'shandan beri mahalliy matbuot xabarlarida ehtimoliy gumondorning shaxsi ochiqlandi. Askar o'ldirilgan bo'lishi mumkin. Mozambik hukumati tekshiruvlarga va'da bergan. Ammo hukumatga ko'ra tasvir soxtalashtirilgan va yo yovuz odamlar tarafidan tahrir qilingan bo'lishi mumkin. Bu ehtimoldan yiroq emas. Yil boshlarida harbiy ta'minotni talon-taroj qilayotgan isyonkorlar askarlarga taqlid qilishgani ma'lum bo'lgandi. This video may be horrific. Ushbu video dahshatli bo'lishi mumkin, ammo g'ayrioddiy emas. G'ayrioddiy bo'lgani, bugunda Mozambikning ayni burchagidan ko'plab videolar ijtimoiy tarmoqlarda tarqalayotganidir. Xulosa shuki, zo'ravonlik ortmoqda. Chorak million mardum uylarini tashlab qochishga majbur bo'lgan. Ayni paytda mintaqadagi gaz konlarini o'zlashtirish uchun milliardlab dollarlik yangi loyihalar boshlab yuborilgan. Ammo isyonkorlar yangi hujumlarni boshlashdi. Ular loyihalarga tahdid solishmoqda deyish mumkin. Internetdagi qisqa video ortidagi sirlar esa hamon ochilgani yo'q. Ammo bugunda Mozambik shimolida dahshatlar yuz berayotgani ortiq sir emas. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz. Kunning boshqa xabarlari. Bugun Birlashgan Millatlar Tashkiloti majmuasi birinchi marta onlayn tarzda yig'ilish o'tkazmoqda. Chin, Rossiya va Amerika Qo'shma Ayolotlar jamhur raislari ma'ruzachilar qatorida bo'lishadi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti umumiy majmuasi tashkil etilganiga 75 yil bo'ldi, ammo xalqaro muammolarga yechim topish uchun uning samaradorligi bilan bog'liq savollar mavjud. 156 mamlakat kelajakda Covid-19 vaksinalarini adolatli tarqatish to'g'risidagi bitimni imzoladi. Ammo Chin va Amerika qo'shilishdan bosh tortdi. COVAX nomi bilan tanilgan Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti loyihasi kambag'al mamlakatlarga kelgusi yil oxiriga qadar har qanday yangi vaksinalardan teng foydalanishda yordam berishga qaratilgan. Amerika Qo'shma Ayolotlari amerikaliklar uchun o'z vaksinini ishlab chiqarishga e'tibor qaratmoqchi ekanligini aytmoqda. Amerika Qo'shma Ayoloti koronavirus bilan bog'liq o'lim soni 200 ming kishiga yaqinlashmoqda. Bu dunyodagi eng yuqori ko'rsatkich. Dunyodagi 30 million yuqumli kasallikning deyarli 6,8 millioni Amerikada. Demokratlardan Amerika jamhur raisligiga nomzod Jo Bayden jamhur rais Trampning fojiaga munosabati haqidagi tanqidlarini yangiladi. Belarusda jamhur rais Aleksandr Lukashenko g'alaba qozongan bahsli saylovlardan beri 6 haftadan ko'proq vaqt o'tdi. O'shandan beri har kuni namoyishchilar va xavfsizlik kuchlari bilan to'qnashuvlar yuz beradi. So'nggi kunlar poytaxt Minskda Lukashenkoning iste'foga chiqishini so'rab norozilik bildirgan yuzlab ayollar niqob kiygan erkaklar tomonidan hibsga olingan. Bu niqoblilar kim? BBC xabarnigori Joanna Fisher guzorishi. President Lukashenko has tried to crush Jumhur rais Lukashenko o'ziga qarshi namoyishlarni niqobli odamlar bilan bostirishga urindi. Bu ish bermadi. Norozilik chiqishlari davom etmoqda. Ammo har kuni markaziy Minsk ko'chalaridan odamlar belgisi yo'q kichik avtobuslarga solib ketilmoqda. Unmarked minivans. Why do you detain these people? Почему вы задерживаете этих людей? Почему вы задерживаете? Bu biz sonsiz sanoqsiz marotaba guvoh bo'lgan manzara. Bu odamlar mutlaq maxfiy va jazosiz qolishlariga amin tarzda ishlashadi. Ammo o'tgan hafta vaziyat o'zgardi. Bir guruh ayol namoyishchilar bu odamlarning yuzlaridagi niqoblarni tortib ola boshlashdi. Bu ish bilan ayollar xavfsizlik kuchlariga nima demoqchi bo'lishdi? We will know. Biz sizni bilamiz va yuzingizni taniymiz. Tinch namoyishchilarga bunday munosabat qilganlarning yuzlarini hamma tanishi kerak. People. So you can identify him by his eyebrows, by Ochilgan yuzlar aks etgan akslar va videolar Telegram kanallarida tarqatildi. Kirill bu odamlarning shaxslarini o'zi aniqlay oladi. So here, Mana bu yerda odamlar ayolni o'g'irlab ketishmoqda. Mana bu ayol qarshilik ko'rsatishga urinyapti. Ikkovlonning ham yelkasida harbiy belgisi yo'q. So that's him. Demak, niqobi yechilgan, umi? And this is him. Bu o'sha, ismi, tug'ilgan yili, uning shaxsini aniqlashdi. Ammo qayerda ishlashini bilishmaydi. Know where he works. U polis zobiti bo'lmasligi mumkin, shundaymi? Bo'lmasligi mumkin. Belarus yana ozod bo'lib, sudlar faoliyatga qaytsa, u adolat qarshisida javob beradi. Alyona Yuliyaning, oxirgi videoda niqob yechgan qizning onasi. U qizidan xabar kutmoqda. Yuliya niqobni yecharkan sudrab olib ketilgan va bir necha kunni hibsxonada kechirgan. Onasining oldiga qaytgan payti biz u bilan uchrashdik. Она у меня большая, красивая. Yuliya 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilinishi mumkin. Мне угрожали. Ular menga tahdid qilishdi. Polisga hujum qilganim uchun jinoiy javobgarlikka tortilishim mumkinligini aytishdi. And if Yulia wants to go Agar on another Yuliya yana bir demonstration namoyishga again, borishni istasa, nima degan bo'lardingiz? Men u bilan birga boraman. BBCda sport xabari. Garet Beylning ajenti uning Tottenham futbol klubida Real Madrid bilan kelishilgan bir yillik ijorasi muddatidan uzoqroq turishi mumkinligini aytdi. 31 yoshli hujumchi 2013-yilda Tottenhamdan 110 million dollar pul evaziga Real Madridga qo'shilgandi. Londondagi jahonga mashhur tabiat tarixi muzeyami karantin davrida o'z eshiklarini yopishga majbur bo'lgandi. Bu muzeyam shu kunlarda o'z eshiklarini qayta ochishga muvaffaq bo'ldi. Kutilmagan mavsumda uyquga ketgan tabiat ma'budasi. In a way, it's been so fantastic just Qaysidir ma'noda sokin joyda ishlash ajoyib edi. Ammo bu yer asli jimjit bo'lishi ham kerak emas. Londondagi tabiat muzeyami korona bois Ikkinchi jahon urushidan beri eng uzoq muddatga yopilgan edi. Bugun yana mardumga eshiklarini ochmoqda. It'll be about 15% of what we would Yilning bu normally payti keladigan odamlarning o'rtacha 15 foizini qabul qilishimiz mumkin. Mehmonlar sonini cheklab, barchaning xavfsizligini ta'minlaymiz. Yaxshi tarafi, muzeyimiz katta, ochiq va bahavo. Ba'zi xonalarda faqat bir taraflama yurish mumkin, lekin boshqa joylarni erkin kezasiz. Bu yerga kelishdan bosh maqsad tabiatni o'rganish. Lekin endi qo'lni tozalab turish va boshqa odamlar bilan o'rtada masofa saqlash kerak. Yuzni to'sish ham majburiy. Tabiat tarixiga oid ilmiy ashyolar bo'yicha London muzeyami dunyoda eng boyi. Bu yerda 80 million ashyo bor. Sophie, this stegosaur is quite Sofi ismli bu stegozavr ancha nozik. Ehtiyot bo'lish kerak. Anna juda avaylab uning changini tozalayapti. Britaniya hukumati bu muzey kabi mamlakatdagi barcha farhangiy dargohlarni qo'llash uchun 2 milliard dollar mablag' ajratdi. Lekin korona bois vaziyat yana o'zgarishi mumkin. We know that there's a possibility that Bilamiz, yana nimadir yuz berishi va yana yopilishimiz mumkin. Hozircha esa bor imkoniyatdan foydalanyapmiz. Kelgan odamlarning vaqti yaxshi o'tsin. Mana bu 150 million yashar dinozav Sofi o'z hayoti davomida va undan keyin ham ko'p narsalarni ko'rdi. Lekin endi Sofini ko'rgani yetarlicha odam kelarmikin? BBC yangiliklari bilan internetdagi sahifamiz va ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Facebookda BBC O'zbek Afg'oniston sahifasiga boring, u yerda o'z bo'ling va biz bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqa quring. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar men siz bilan xayrlashaman. Omon qoling.